Pamiarsa, rainan jagat Galungan umat Hindu ring Bali madué tetujon sané ageng pisan majeng ring kauripan kramané. Nanging ring tengahing panglimbakan jaman, nyamertiang Galungan patut anutin galahnyané. Laksana kerti miwah yasa pinaka tiga dasar antuk nyamertiang nganutin umat Hindu ring Bali. Indik inucap kawedarang budayawan Déwa Ketut Soma. Nemonin rahina Buda Kliwon wuku Dungulan, sané kamargiang nyabran ngenem bulan apisan, umat Hindu ring Bali ngamargiang rainan suci Galungan. Budayawan Déwa Ketut Soma maosang, mikelingin Galungan utawi magalung, anut ring tradisi Bali kuno, mateges ngaé melah luung tusing dadi sebet. Mawinan ring pangrauh rainan jagat inucap, kapracaya para leluhur tedun majeng para pratisentannyané, nglintangin rasa bakti tur angayubagia inucap, kacihnayang olih kramané, malarapan kawéntenan banten Galungan, sané ketahnyané katurang ring sanggah kemulan, Betara Hyang Guru ring balé, miwah ring penjor antuk ngaturang sarining rasa pala bungkah miwah pala gantung. Galungan sané taler ketah kabaos rainan jagat, taler antuk ngélingang umat nemu bagia. Ketahnyané, umat sané ngamargiang Galungan, tios ngaturang banten Galungan ring merajan utawi sanggah, taler ngaturang banten ring pura-pura sajebag désa soang-soang, inggihan tri kahyangan, pura paibon utawi kawitan. Tios punika, rasa angayubagia umat Hindu kacihnayang nglintangin aturan banten Galungan, majeng samian soroh sané sampun mayasa ring sarainan kauripan kramané, sakadi sampat miwah blakas miwah sané lianan. Déwa ngawewehin, ring aab jagat sakadi mangkin, nyamertiang Galungan sida kamargiang nglintangin tetiga dasar, inggih punika laksana, kerti, miwah rasa. Di era kini, Hari Suci Galungan perlu dimaknai dengan tiga pondasi, yaitu laksana, kerti, dan rasa. Jadi, laksana bagaimana kita bersikap, kemudian kerti bagaimana kita memberikan pelayanan yang baik, kemudian rasa bagaimana kita mampu mengolah rasa dalam hati. Nah, ini penting, perlu dibangun dalam diri kita sendiri dalam melakoni hidup. Mengapa demikian? Karena dasar kehidupan orang Bali itu berpusat pada yadnya. Jadi, karena mayadnya pada intinya ada untuk memperbaiki diri, memperbaiki sifat, dan juga mengolah rasa itu sendiri. Sehingga dasar banten yang pertama adalah buah, bagaimana kita mampu mengolah rasa, karena olah rasa, olah batin ini perlu agar bisa mewujudkan rasa damai dalam hati. Tios pinaka cihna bakti, ring pamargin Galungan taler kaanggén galah nincapang rasa pasikian, manyama braya umat, malarapan antuk mapupul ngaturang bakti ring genah palekadan. Punika mawinan, unteng tetujon pamargin yadnya ring Bali, sida nangiang tur nglimbakang kahanan becik ring tengahing kauripan kramané. Juliana, Bali TV.